Yeah, hello, guys. This is a GB. As you can see right here. Yeah, uno munsi rero nkaba ndi ngaha kugira ngo ndababwire yuko ikintu nashaka kubamenyesha muri rusange ko ari ukubwo kugira ngo mbanze ntore kano kanya imbere yuko itariki 29 zinjira ejo mbanze shimire kwanza aba bantu bakurikira ngaha Ubumwe Bwacu Club GRGB, aribo twebwe, hanyuma na Small Temper na Film Chain. Aba ni abantu ngomba gushimira imbere yuko mbere aho bukeri pari yinjira. Murabona ko dufise GRGB ngaha, tukagira Film Chain, tukaba dufise n'Ubumwe Bwacu Club, ariko muri kano kanya ku bantu bashoboye gushika ku mwanya n'amasaha kugira ngo bagire ico bavuze imbere yuko pari tangura, naba bakurikira hano. Ni turafise umuyobozi w'iclub y'Ubumwe Bwacu ngaha. Iyi club y'Ubumwe Bwacu ari hano kuri uno munsi. Reka ndaje ndamubereka mu kanya, ariko ndashaka mbanze ndababwire yuko mbahaye kaze ku munsi w'ejo. Nubwo muza kubona iyi video mutevye, aho uyibonera hose ukazibona akanya kagukundiye, it's a weekend, welcome to the party. This is the title of the party, Party Performance. So iyi rero party performance izoba ikaze cyane, kandi intumbero yacu ni iyo kugira ngo turabe ingene tuvyura no gukuza impano, ndetse no gutangaza iterambere ry'ibikorwa bitandukanye muri rusange. Hanyuma muri summer abajeje utugenegene n'ibindi niho bazoca binjira mu higanwa ridasanzwe. Iyi party rizoba ejo ni iyo gutegura ibizokwinjira mu ihiganwa ry'ubutaha. Ariko reka mbanze mpe kaze uwurongoye iyi club y'Ubumwe Bwacu, nawe agera icyo ashikirije. Mbega yiteguriye gute? Reka ndamuhe karibu, hama tuganira batatu. Karibu. Mwitwa abandi abatabazi babamenye? Twitwa Eugenie Macumi, kenshi bahamagara Mama John. Amakuru ya Mama Joe? Ni sawa. Uyu murimo murabona ngaha niwe murongozi w'iyi club iri ngaha, Ubumwe Bwacu Club. Ngira murabona ko ari logo nziza iri mu muzingi, ndetse hejuru hacafye ko n'inuma, bigaragaza nibaze yuko ko ari club itangaza urukundo ndetse n'ubumwe mu bantu. Nivyo? Ego. Niko biri? Ego. Nta yindi nyongera wokongeraho kuri ivyo? Ubumwe Bwacu itangaza ubumwe buri hagati ya groupe n'urukundo hagati ya twese. Okay, none mwebwe muri rusange intego yanyu ni iyihe muri iyi party performance? Intego yacu ni ukwiteza imbere no kwibutsa no kuvyura urwaruka, tugwibutsa akaranga k'imico ya kavukire k'igihugu c'iwacu. Urakoze cyane. None ni giki muri kano kanya washobora kubwira abantu boba barimo baragukurikirana ko party izoba ku munsi w'ejo? Hoho muvyiteguriye gute? Bimeze bite? Ego, abantu turabatumiye cyane rwose, muze karibu. Kuko Itariki 29 turafite ibirori bitandukanye, turafite gutamba, turafise kuza performinga, kuririmba imico n'akaranga, indirimbo. Karibu, karibu, muze mwirebere ibirori bizaba biri fire. Murakoze cyane. None boje mparura ko hasigaye amasaha makeya makeya gusa kugira ngo tuce twinjira hajya ahantu, kandi nkaba nizera yuko ari wowe perezida w'Ubumwe Bwacu Club. Byinshi tuzobivugana inyuma ya party, ariko nashaka amenye muri kano kanya uko uri muritegereza groupe yawe nabo muri kumwe bose bose, ubona bari tayari kabisa kutangaza ubwo bumwe n'urukundo, ndetse no guhimiriza urwaruka kwibuka imico yabo? Asha, bari tayari, bari tayari. Abafise amatsiko baze kw'iryo tariki ya 29 y'ukwa mbere. Mwoba muhimba n'indirimbo zanyu ho? Turaziririmba cane. Nyuzaho, nyuzaho twumve. Abiwacu, abiwacu ma baraje. No, mwibikiriza baraje. Tugende gija. Abiwacu, abiwacu ma Baraje. Abashitsi bacu ma Baraje. Abavyeyi b'iwacu ma Baraje. Abagenzi b'iwacu ma Baraje, ntibizoroha. Baraje. Nta yindi? Ibisa. Canke nizo gusa, niyo yonyene? Hariho n'izindi. Sawa, ntaco. Nyinshi nyinshi, muzaza murirebera ijisho, mushime, ndetse n'abashaka kuza karibu. Muzabyirebera ku itariki 29 z'ukwa mbere. Karibu, karibu, turabaye karibu. Murakoze cyane. Rero iyi club y'ubumwe bwacu ni club mu burebure tuzobivuganaho inyuma ya Paris, kuko nzakenera kubabaza mu burebure bwimbitse kugira ngo abantu bashobore kumenya iyo club yatanguye ryari, kuko intumbero zo twazumvise, ariko byinshi tuzovyinjamo ku burebure. Ico twari dukeneye kumenya kuri uno mwanya ni ukugira ngo tumenye mwiteguriye gute Paris performance. So ndanezerewe cyane kuba ndababonye ko mwashitse ngaha muri kano kanya muri GRGB studio. Welcome back again. Sawa sawa, murakoze namwe. Murakoze, bye. Uradutahiriza abandi. Yego. Sawa sawa, murakoze.